Konat pen sarpimar ma? Ada, ada. Bo. Nang ma thung. Nang ba. Oh. Nang de. Nelitum non langbom ke ha, Borpung Hanse arong pen. Oh, to da pen ke dei? Oh, to da bai throksi pen nangbar tanglo. Acha, ante la keso abang nanglitum ha hem pen ta lason ja-e pensi kevan lo ke? Oh, hem pen ta ja-e pensi vanlo. Acha, ante Borpung tong helo, Borpung pen Dolamara tong helo ma ante nanglitum Chokihola ansi helo lo nanglitum tha? Nelitum kehelo ke Dolamara si kehelo lo. Bonsita kachelang ining kehang si pusi vanlo. Kalang ma gari motor avelo ke lapulo dei? Gari motor ke avelo. Hanta pen ta lapuson si vang re. Acha, nanglitum arong nane ha? Hanse arong, Longki Hanse arong. Longki Hanse arong. Nangli men ke? Sarsing Phangcho. Sarsing Phangcho. Ante la non keso det abang ke nangli chor lapulo ma? Oh, kalang lo. Oh. Amen abang ke Tado Terangpi. Tado Terangpi. Ante nangli phone number pine do ke dei ho? Oh, phone number ke do. Na number do le ke dei. Oh, do. Ante bank account pine do ma? Oh, la ta do neli. Oh, account pine la do. Acha, ante non nanglitum la kethe keding aphan non la keso pine antin, pine an solo nelitum theklong lasi kacharchong pen lok lasi non nanglitum la itum non local MAC Pobitro Rongpi tame do pen itum aning kemenei abang CM Tuliram Ronghang tame do, nangli alanglitum aphan kachiningri pine ason do ma? Oh, neli lasonsi mathalo. Lasi la non, neli hang abang ke non, jongsi phone dolo le putangte alangtum aphan ta chiningri pu ning hang, mane sopik alam dokok pusi, bidi kave ajoine si thoi nangpasunlo. Lasi kadokave rong asar pen cherap chitu si keso abang ke non thoi vandetlo. Kalang ma. Acha, ante kene non nanglitum chelang ne abang ke Dolamara hospital ma? Oh, non mante abang ke dak center si pon. Oh, nanglitum aron si dei. Oi, dak pale lang pusi ning hang. Oi ta.